Thetha ngestori sothando torhwana. Aniyazi noba nakhe nathanda na. Yazi intaka umfundisi wami ngelinye imini yakhe yathandana nentlanzi. It fell in love with a fish. Ubungozi balento khamente kuthiwa mandizokwenza umfanekiso nolwe. Intaka ibhabha phaa phezulu kodwa ithandana nentlanzi engaphansi kwamanzi. Now intaka ibhabha phezulu nje iphila ngomoya iphaa phezulu. Amanzi anayingozi kwintaka. Intaka ikwazi ungena phansi kwamanzi. Intlanzi ayivablonga starch yentaka kodwa intlanzi iphila phansi kwamanzi. Umoya lo intaka iphila kuwo ingayingozi apha entlanzini. Ezi zinto zombini ziyathandana kodwa ngoku ingxaki yindawo yokuhlala. Kuba nendawo ekwazi ukuphila kuyo enye ingozi kwenye, nendawo ephila kuyo enye ingozi kwenye, kodwa uthando lusekhona. It's the very same predicament uThixo asibone kuyo. uThixo unothando lwalento ayenzileyo kodwa kadibani nale environment yesono lomntu akuyo, kodwa imenzi loo nto angamthandi. Nalo uyamthanda uThixo kodwa i-environment akuyo is suitable for yena, ngoba uthi hlala